grillaða lambakotilettur með guðdómlegri sósu af lambakjöt.is. Fýrum upp í grillinu. Tökum kotiletturnar og skellum þeim á grillið í 3-4 mínútur. Og nú fyrst söltum við og piprum. Því að við kryddum strax, þá brennur piparinn af og bragðbætir ekki. Svo látum við kjötið liggja í smá tíma í viðbót. Þá komið að sósunni. Við tökum 3 matskeiðar af hunangi og balsamikeddiki og blöndum því saman við 2 desilítra af hotspot sósu. Það er ekkert mál að búa til alvöru heimagerða grillsósu. Þetta er mjög mikilvægt. Bara setja sósuna á í lokin. Leyfin að vera ábær í 3-4 mínútur, þá karamellast hún vel og þá fáum við þetta ríktabrað sem svo æðislega gott. Svo snúum við þeim aftur við og penslum þær hinum einn. Það er líka tilvalið að taka afganginn af grillsósunni, blanda henni út í síran rjóma, hræri vel, komin æðisleg sósa. Kartaflan komin, salatið, sósan, glæsilega kótilettur, tilbúið. Lambakjöt. Náttúrulega.